Sorry, má ég aðeins stoppa? Bíðas? Hérna, sko, ég er að pæla, mér finnst þetta svolítið dramatíst. Ég er að pæla, veistu, er ekki betra ef ég geri bara hress og skemmtileg, ég get komið með kannski, þú veist, einhvern fyndin svip og sé meira svona eins og bara trúðar eru. Nei, pælingin í ás er þetta að nefið sé nett. Það er nett að vera með rauða nefið. Nett? Já, trúðanett? Já, við Sturla Atlas, við hönnuðum þetta nefið í ár og við erum búin að gera ótrúlegustu hluti nett að það er búist buffið, komið til að vera, við gerum vassflösku, flíspesan er mjög heit. En veitir hvernig hönnuðu þetta nefið? Þetta bara venjulegt trúðanett, þetta bara svampu með rifu í hérna? Vinkona, Anna, við völdum svampin, við ákvæmum hvar þetta sker hérna og þess vegna er þetta Sturla Atlas trúðanefið. Já. Þú getur bara að setja á því og verið nett í myndavélinni, þá var það frá. Já, fyrirgeðu, ekkert mál. Takk. Já. Og nartra hans í vöruna og sýna okkur sem smá tungu og smá varir. Svo ekki eins og við sett, þú ert hundur, þannig að... Nei, svo er þetta fáralegt. Hvað er málið? Ég skil ekki, þið voru að byrja með að vera nett. Já. Nú vil ég að ég sé sexy. Það er mjög þunn lína milli þess að vera sexy og vera nett. Nei, brúðar eru ekki sexy. Þeir eru bara fyndnir og skellir og silly og... Ellý, þú veist að fólk vill ekki styrki sem er astanett. Við sko safnaðist mikið í fyrra. Nei. Nei, 25 úr skall. Ha? Það hringdu fjórir inn. Í alveg? Já, það er ekki nóg fyrir skrifstofustól. Já, það þarf alveg að breyta um áherslur þá en... Já, endilega, það er svona bara að prófa þetta. Það er býttu, hvað er að gera? Mér ætlum að bleita þess hér. Bleita í mér? Já. Þeir eru ekki að fara að kasta vatn á mig, sko. Ellý, er það eitthvað vandamál? Ég er að fara að fundi hann í hátinn, ég ætla ekki að fara að renna til blöt. Þið voru ekkert að tala um þetta þeim. Það er allir búin að gera það. Eru allir búin að láta skvetta þessu vatni? Já, það er að heitast til í því bænum búin að koma inn í gegn og þetta er ekki búin að vandamál fyrir neinn um að þig. Nei. Ég ætla ekki að gera þetta. Ok, Ellý. Heyrðu, ég heiti Kata, ég er ekki Ellý, ég er að leika Ellý og ég ætla ekki að vera með í þessu bulli. Nei, ok, labbaðu bara burt frá málstaðnum og börnunum og UNICEF. Eins og rauð sólin kemur upp að morgni og minnir okkur á nýtt upphaf, nýjan hring kringum sólina. Svampurinn gefur sig undan mjúku átaki handarinnar. Bíp, bíp. Næmasti hluti andlitsins hverfur í rautt, mjúkt algleymi. Hver ert þú? Ertu ennþá sama manneskjan? Þú ert þú, en samt ekki þú. Þú staldrar við og hugsar. Þú finnur að þú ferðast ekki ein óravítir tilverunar. Þú ert hluti af heild sem stefnir í átt að nýju upphafi. Með pínu litla morgunsól að leiðarljósi.